O Diyos ko ken arik, ipakaamok anindaklan ka, agyamanakken ka itiagnanayon nga awan inggana. Inaldaw tu nga agyamanakken ka, idaydayaw kanto itiagnanayon nga awan inggana. Naindaklan ti Apo, ket maikari anaindaklan ti panaka idaydayaw na, saan amatukod ti kinatanok na. Maidaydayaw tu dagiti aramid mo iti tunggal kapututan. Ipakaamudan tu dagiti gapwanam anaindaklan. Masarsaritan tu ti dayag ken daeg mo, ket ututubek tu dagiti nakaskasdaaw nga aramid mo. Gloria kumaken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, o kasano idi ugma, kasta nagnanayon, umalaeng. Amen. Amen.
Agkararag tayo. Naindaklan apo Diyos sa mami nga nasantuan. Iti daytoy nga gundaway si tatamet ken si papakumbaba kami apo nga umay agyaman ken ka. Tanabalinan mi manen nga imay dito'y balay sa linong mo. Kang runaan na manen o apo ti ingkam panagruknoy. Iti panangsaluwad mo kada kami amin iti daytoy panagdalyasat nga bagyo ti pagilyan mi. Dawat mi kadi apo nga iyadayom wenno po kawem. Kang runaan na kadi apo nga saan nga makadadael kadagiti biyag ken pagbiyagan mi. Wen apo itdem kadi deta na santuam nga espiritu kas agdadanggay ken agmaymaysa kami nga agdaydayaw ken ka. Pulutam dagiti puspuso mi tapno malukatan tapno pangikargaan dagitoy nga sasaom. Papigsaem ket pabilgem kadi apo dagitoy pamati mi. Babaen ken Kristo nga po mi. Amen. Kinunati na santuan na surat, anak ko, isurat ko daytoy kada kayo tapno di kayo agbasol. Ngem no adda makabasol, adda mangibabaet kada tayo iti ama. Ni Hesukristo analinteg. Ni Kristo metlaeng ti pakapakawan dagiti basol tayo. Ket saan laeng adagiti basol tayo, no di pay ket dagiti basol ti amin a tao. Ipudno tayo dagiti basol tayo iti sanguanan ti Dios. Ken iti maysa ken maysa. Maawis ti tunggal maysa kakabsat siya sino man ngagtarigagay nga dumawat iti pamakawan ni Apog parintuming tayo dagiti kabailan na bayat iti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo, man nakabaliin amin a Diyos mi, siwawayawaya ang mamakawan kadagiti amin nga agbabawi, ken agsublikeng ka, tung palenda ka o apo kada kami, nga nagbabawi, asipapuso gapo ti karim aparabor amang subbot. Akawanen nakam kadagiti amin abasbasol mi, ket dalusan na kami manipod iti dakis a konsensya. Babaen anay adaton mo ani Kristo nga apo tayo. Daytoy iti dawat ken kararag mi. Amen. Amen. Ti tiyempo ti panangurnong kadagiti sagud nga agpaay iti panakamentenar ti iglesia tayo.
Naimbag gabigatay amin kakabsat. Good morning. Kastamet kadigiti adda iti live streaming ti Central United Methodist Church nang nangruna iti gimong dagiti Ilocano na imbag nga agsapa tayo bigat aldaw malim wenno rabii sa dinuman ti ayan nyo iti daytoy nga kanito. Agyaman tayo ti gundaway nga agtultuloy nga impaay ti Apo ti tunggal may sa kanya tayo iti lukudan nga saan nga nasaya at ti panawen gapo iti bagyo nga Yuan. Kaya tagtultuloy nga ikararag tayo nang nangruna kadagiti pagdalanan da ito nga bagyo iti norte kat mangrugrugin nga dalyasatin na dagiti luglugar na duma-duma nga lugar nga maapektuhan iti da ito nga bagyo nang nangruna kadagiti kabangibang probinsya saan layeng ti Southern Luzon, ken kastamet ti Northern Luzon, kaya tagtultuloy nga ikarkarara gantayo dagitoy nga kakabsat tayo. Ken kastamet nga gyaman tayo iti daytoy nga gundaway, nga agtultuloy nga yawis mi iti panakipasetyo iti gimong tayo ditoy Ilocano service, nang langruna dito Central United Methodist Church ket nalakalang sa Pulen daytoy nga iglesia tayo ditoy laing asideg ditoy National Museum ken kastamet ditoy LRT UN station ket agtultuloy nga maawis kayo. Ken sakbay nga day padamag kanya tayo ni admin kayat ko lang kablaawan dagiti amin bisita tayo iti daytoy nga kanito. Nang nangruna dagiti napupuner ken natataraki nga lalaki nga UMM nga nagapupay Deya. Ayan, nagyaman tayo ket gundaway nga dadtoy da Kuya Edwin Balwis ken ni Kuya Jed Lozano. Ayan, nagtakder naman kakabsat. Isuda ti nakadwami nga nakipaset iti UMM convention iti Baguio City dagiti napalabas nga aldaw. Kaduak ni Engineer Joel ken ni Kuya Noel Kitlong ken kastamet ken ni Kuya Tony. Agyaman tayo ken kastamet nga dati nagbabaitan tayo ni Pastor Roland Anagay, iti Dean, iti Bishop Hans. Agyaman tayo, ti gundaway manen nga makadwa tayo. At dapat digiti baro nga kadwa tayo, iti daytoy nga kanito. Ket agyaman kami tagtultuloy nga panakipasetyo, iti iglesia tayo iyawisyo, kaya nagtultuloy bet nga no adda kay dito Metro Manila ket agtultuloy kadi nga silulukat maawis kayo ket iglesia tayo dito Central UMC ket silulukat titunggal maysa kanya tayo. Awagak man iti administrative pastor tayo ni Reverend Carlos Onilia ti maysa nga padamag para titunggal maysa kada tayo. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko lang pong namin ipabatid sa bumubuo po ng ministerial team ang napagpasyahan po nung nakaraang Church Council meeting upang matugunan po natin ang kabuang pangangailangan. May kinalaman po sa ating budget, pondo, para matugunan po natin ang pangangailangan ng atin po mga gawain dito po sa ating iglesia sa Central. Kaya gusto ko pong basahin yung aking isinulat para hindi po masayang ang oras natin sa oras ng pagsamba. Salamat kay Pastor Jen na binigyan po ako ng pagkakataon para ho ipaalam po ito sa ating lahat. Hinihikayat po ang bawat isa na tayo po ay makibahagi dito po sa ating Faithful Stewards Commitment Pledge campaign. Ano po? Ang layunin po nito ay maabot at matugunan po natin ang lahat ng atin pong pangangailangang pondo habang tayo po ay magkakasama sa pagtupad ng misyon ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan po
ng ating iglesia. Kaya po, ini-encourage po ang bawat miyembro na ito po yung pledge, na magbigay po ng buwanan, monthly pledge na ang halaga po ay una, meron pong 1,000, pangalawa po ay 500, at para dun sa mga estudyante naman po ay 300 sa loob po ng isang taon, at ito po ay magsisimula ngayong huling Nobyembre sa huling linggo ng Nobyembre po hanggang sa Oktubre 2026. Upang maging mas madali po para sa ating lahat, maaari po ninyong piliin. Ito po yung scheme na ang paraan. Maaari po ninyong piliin kung paano po ninyo nais ibigay ang inyong pledge. Ang una po ay buwanan o bawat buwan. Pangalawa po, kada 3 buwan o yung quarterly. At yung panghuli po ay kada 6 na buwan. Kung halimbawa ang pinili mo ay 1,000, so ang option mo ay buwanan, monthly mo ibibigay. Every last Sunday of the month po yan iuhulog. Dito po sa ating mayroon tayong special offering box po dyan. O kaya ay quarterly, and then semi-annual, 6 na buwan. Yun po yung mga paraan. Mga kapatid, ang inyo pong tapat na pagbibigay ay malaking tulong po para mas lalo pa ho nating mapalawak ang atin pong mga gawain, ang ating ministeryo sa ating pagsamba, sa ating discipleship program, yung pagiging alagad Kristiyano, sa atin pong misyon at yun pong gawaing paglilingkod sa atin pong komunidad bilang patotoo ng pag-ibig ng Diyos. Siguro po napanood nyo na, nabalitaan nyo na sa ating Facebook page yung ating pagsambayan. Kung saan ay pinaglilingkuran po natin yung mga kapatid natin dito, yung mga street dwellers, na nung nakaraang Miyerkules po ay almost 100 na po sila. So kailangan po natin talaga ng extra effort na may kinalaman po sa ating yearly budget. Kaya nais ko lang pong iwanan sa inyo yung paalala ni Apostol Pablo. Ang sabi niya, iniibig po ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Nawa po, mga kapatid, tumugon po tayo ng may masayang puso at tapat na pamamahala ng mga kaloob ng Diyos. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panalangin, suporta at pagtatalaga. Sama-sama po natin na maisakatuparan po ang gawain ng Diyos sa pamamagitan po ng ating iglesia. Yun po mga pledge card, hindi ko po dala ngayon. Ibibigay po yan sa mga associate lay leader. At yung po mga associate lay leader ay alam na po nila kung paano po ito i-distribute. Pag-uusapan po namin ito. Maraming salamat po sa inyong oras, mga kapatid. God bless us all. At nawa po, ingatan tayo sa maghapong ito, lalo na bukas. Yung sinabi ni Pastor Jan po na pagdating noon pong bagyong malakas. God bless us all. Thank you very much, Pastor. Ayan. Okay, tagyaman tayo iti maysa kadagiti dawat iti iglesia tayo tapno nagtultuloy nga masuportahan tayo dagiti aramid ken kastamet kadagiti proyekto iti ken ministeryo ti iglesia tayo dito is Central UMC. Ken kastamet nga kablawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas mangrugi iti daytoy nga aldaw ang ingana into the Sabado into the 12 iso ti birthday ni Fiscal Des Macaraeg. 15 iso ti birthday po ni Pastor Felipe Bautista ti Tagalog pastor in charge. Ket iso ti birthday into no 15 kastamet kini Kayla Shanin Bayangos anak ni Ate Maylin sa dato nakagkamali birthday met into no 15 kaya tagtultuloy nga dawat mi no dapay kadi kitag birthday kakabsat nga awan inspire tayo with no adata inspire tayo nga mahangko nga mabigbig no sino dagiti nagnagan dagiti daddo mapay. Ket dawat ko nga ni Apo Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa kada kayo. Maawis kayo met kakabsat into no Domingo ti pannakaaramid iti married couple fellowship reception. Maawis dagiti amin nga dati asawa na
into no Domingo, ket adda ti reception tayo nga mapasamak dito'y dito'y Garcia Hall. Ket tapno kasta ket tultuloy tayo nga patibkeren iti gunglo dagiti asawa na mapatipger ti relasyon ti tunggal may sa kanya tayo ket maawis kayo iti daytoy nga aramid. Ken kastamet nga into no November 22 adda ti mapasamak nga Faith Festival Thanksgiving District dito'y Central UMC ket daytoy ti panangited tayo met DJ 350 piso para sa misyon. So at inikak ti ticket ay ti sobre dagiti choir tayo idi no malagipyo mabalin nyo nga iyawat to daytoy ti piso para sa misyon tapno masuportaan tayo dagiti misyon. Ken kastamet dagiti papastor nga adda nakadistino kadagiti misyon iti Manila ken kastamet ijay Batangas. Ken adda mapasamak nga health and hygiene education into no 22 Saturday. Iso dagiti padigusin tayo, pakpakanin tayo nga ubing nga street dwellers ket anda ti maramid nga health and hygiene education kakabsat. Ket agtultuloy tayo nga ikararag dagitoy nga aramid ti iglesia tayo ti uneg ti Central UMC. Ken kastamet nga makipagrik na tayo iti ipapanaw ti kabsat ni Mami Levi Raquel ni Nanay Aida Lucero ket iso na ket timusain kakabsat ket tatay idirabii ket agtultuloy tayo kadi nga ikararagan ti si Bubukel nga pamilyada ket agtultuloy kadi nga liwliwa ken namnama ti paay ni Apo kadagiti bibiyagda. Kasta ngarod kakabsat ket tumakder tayo alaman nuen tayo man dagiti kaabay tayo kakabsat dagiti adda ti likodan ken sangwanan tayo bayat ti panangkankanta tayo ti timpuyog dagiti Ilocano dagiti Kristiyano. Kristiyano, agkanta ken agragsak tayo, di pamati inanama, ken ayan di aramid, tay nga agsangsang kamay sa tong palen nga bilin na, ayan hirembeng mo, di kapadamatao. Ayan, hirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, hirembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa di pamatiken hinanama. Ayan, hirembeng mo, di kapadamatao. Ayan, hirembeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan, hirembeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay nga agsangsang kamay sa di pamatiken inanama. Ayan, hirembeng mo, di kapadamatao. Iti maiba sa apaset ti nasantuan a surat, maadaw iti maikadwa nga libro ti Tesalonica, Kapitulo 2,
Bersikulo nga umuna aging gana iti 5, santo umalatiw iti 10 ket 3, aging gana iti 10 ket 7 ket kasto iti mabasa. No maipapan iti yaay ni Apo tayo a Jesucristo, ken iti panakuornong tayo, tapno adda ito iti sidong na, kakabsat, dawaten mi kada kayo adi kay kumamariribukan, wenno maddanagan iti maibagbaga, adimtengen ti aldaw ti Apo. Kunkunada akasta ti naibagami bayat ti panangas kasabami, wenno panagsurat mi, di kay paalilaw iti sa sinuman, iti oray anya awagas. Tadinto dumteng daytang aldaw, no di mapasamak ti alsa, ang maibusor iti Diyos, ken panagparang ti manakdakdakes, ana ito ding amapan ijay impyerno. Kontraen nanto amin a pagrukbaban, dagiti tattao ken amin a bambanag, nga ibilang daan na Diyosan. Isaad nanto ti bagina, iti ngaktuenda, amin ket sumrekto pay nga agtugaw iti templo ti Diyos. Sananto ibaga nga iso ti Diyos. Ibagakon amin dagitoy idi addaak iti dannayo. Diyo kadi malagip. Masapul akanayon nga agyaman kam iti Diyos, gapo kada kayo. Kakabsat da kayo nga ayaten ti Apo. Tada kayo ti pinili ti Diyos, kas umuna ang maisalakan, babaen iti bileg ti Espiritu, amang pasanto kada kayo, ken babaen iti pamatiyo iti kinapudno. Inayaban na kayo ti Diyos iti daytoy kasasaad, babaen tinaimbag damag, ngayon kasabam mi kada kayo. Wen inayaban na kayo ang makipagtagikwa, iti dayag ni Apo tayo a Jesucristo, isot gapo na kakabsat nga agtalineed kayo anatibker, ket salimet-metan nyo dagiti kinapudno, nga insurumi kada kayo. Babaen iti panangas kasabami, ken iti surat mi. Sapay kuma ni Apo tayo a Jesucristo a mismo, ken ti Diyos nga Ama tayo, anagayat ken mangted kada tayo ti agnanayon at tured. Ken nasaya at anamnama babaen iti parabor na, patureden ken papigsaen na kayo akanayon, nga agaramid ken agsao iti naimbag. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal maysa kada tayo, kabsat ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Lucas, ti may ka-20 nga kapitulo, versikulo 20 ket 7 aging ganat 30 ket 8 ket kastoy ti mabasa tayo. Napan ken Jesus ti sumagmamano nga sa Duseo. Isuda dagiti agkuna nga saan nga agungar dagiti natay. Maestro kinunada. Insurat ni Moises daytoy alinteg kada tayo. No matay ti maysa a lalaki ket mapanawan na ti asawa na nga awan anak da, rebeng ti kabsat na nga asawaen ti balo, tapno aganak da iti pannakaanak daydi natay. Adda idi 7 lalaki nga agkakabsat nang asawa iti inuunang ngem natay nga awan putot na. Iti may kadwa inasawa na ti balo. Kastamet ti may katlo. Kasta ti inaramid dagiti 7 nga agkakabsat ket natay da amin nga awan anak. Kamaudyanan na natay ti babae. Ita inton agungar dagiti natay. Siya sino kadakwada ti akin asawa kenkwana? Ta nakiasawa da amin kenkwana. Insungbat ni Jesus, agaasawa dagiti lalaki ken babae iti daytoy abiyag. Ngem saan nga agaasawa dagiti maikari nga agungar iti masakbayan. Maipandanto kadagiti angheles asaan dan amatay. Anak ila ti Diyos nga agsipod ta nagungardan. Napaneknekan ni Moises mapagungar to dagiti natay. Iti paset tinasantuan asurat, pakasaritaan na iti sumsumged nga akayo. Kinuna ni Apo
Isu ti Diyos ti Abraham, Diyos ni Isaac, ken ti Diyos ni Jacob. Kaya't naasawen daytoy nga isu ti Diyos dagiti sibibiyag, saan a Diyos dagiti natay, ti agbyag iti Diyos sibibiyag amin a tao. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasaung anaragsa sa uamamabiyag. Ti sasaung anaragsa sa uamamabiyag. Amen.
Agyaman tayo ti mensahe nga impaay digiti koro tayo kaya tultuloy nga gawis na nga siya sino man ti digiti adda ti talento ng makipaset iti ministeryo iti babaen ti koro tayo ket asit ganyan lang digiti nakita yo iti sangwanan nga nagkanta tatay ti Dios dagiti si bibiyag. Adda may isa nga istorya nga nabuyak ket kinunana nga daytoy ket may sala nga angaw ngem dakkel ti pakay naigan na iti biag tayo. Adda aga asawa nga nagapada ngamin ti asawa na nga may sakit nakaaramid ti dakes. Gapu ti ugit na binarsak na ti asawa na binakkat na ti aparador. Ti pigsana ti ungit na nakalisi ti asawa na ngem naikuyog nga natnag iti tawa ket natay ti asawa na. Adamit magmagna iti kalsada nga di na napakadaan nga adda iti tukador wenno aparador ket natupakan ket natay. Ket dimteng ti panawen nga simmaklangda ket ni kinapo wenno saan digiti pamati tayo ang pamati ti daduma angaw tayo kini San Pedro kinana adda tallo nga naggigiddan nga nagsasaruno nga nakapila sakbay nga sumrikday jay langit kunana ti maysa apay anya ti rason nga natay ka kunana ngamin apo ti ungit ko imbarsak ko ti kinasawak tayo parador ko ket nairamanak naikuyog ket natnaga ket nataya ket si kamet nga may kadwa apo siyak daytoy lumablabas ket natupakannak ti aparador ket si kamet ngay siyak daytoy aglimlimming iti aparador nga imbarsak ket natayak so nga dakis ti agilimlimming kakabsat ket kinunana gapota di maysa ket natupakan isuna ket natupakan apo biagin nak nairamramanak nga natay gapote naramay digitoy nga kakadwa. Ti teksto tayo kakabsat ket maipapan iti maysa kadagiti grupo dagiti Sadusyo nga saan da nga mamati iti panagungar. Gapul taawan ta masarakan da nga ebidensya nga makita da kadagiti imuna nga 5 nga libro iti nasantuan na surat ti damag nga surat ket ti inaramid da ket inikanda ti inaramid da nga sinilwanda ni Apo Jesus babaen kadagiti narigat nga saludsod. Babaen ti istorya nga binasak kanyayo tatay. Nga damay sa nga babae ket naasawa na dagiti 7 nga kakabsat nga aging ganat natay da amin nga awan ti nagbalin nga anak da. Ket dagitoy ti daduma nga saludsod met ket titunggal may sa kanya tayo ti maipapan ti panagungar. Kinuna ni Reverend Adam Hamilton. So one of the biggest question I have received from people is, do you believe in heaven? And that's easy for me to answer, and my answer is always the same. I do not only believe in it, but I'm counting on it. Isot gapona, kanya tayo mamati nga kas medutista, mamati tayo nga ti langit ket isu iti gunguna tayo, gapo iti panakaisalakan tayo, babaen ti grasya ni Apo Jesus. Ket kas mabasa tayo met kadagiti nasantuan na surat nga ti the hell is for the wicked. Ngay madamit dagiti daduma nga mamati nga Metodista nga Methodists believe that people to go a place called New Jerusalem. Ti istorya iti maysa nga babae
nangasawa ti pito nga agkakabsat gapu ta adda ngamen linteg ti panagasawa dagiti Levita aglalo no natay. Kasi ngamen, no natay ka, ket awan anak yon, no sino di sumaruno nga lalaki, nga baro, ket awan pa'y asawa na, iso ti mga sawa king ka. Ket ti panggep da, ket iso ti pananguyaw da, ti kapampanunutan, tung ti may panggep ti panagungar, babaen ti panangsaludsud da, siya sinon to ti asawa na kalpasan ti ipapatay. Dagiti Sadusyo, ket maysa a grupo nga konserbatibo nga leader ti relihiyon nga mamati dalaeng no anya ti insurat kadagiti 5 nga libro iti Old Testament wenno Pentateuch nga kung kuna tayo kas kasuratan. Ket kayat da nga alilawen ni Jesus iti maysa nga suludsod akanayon amang tubtubngar ti amin nga panggep sursuro ni Apo Jesus kadagiti adalan na. No pay kasta saan nga natnag iti daytoy nga patibong dagiti Sadusyo ni Jesus no diket inusar na daytoy agundaway tapno paneknekan iti kinapudno ti maipapan iti Dios ken ti kinasyasino ti biag nga agnanayon. Kayat na nga ilanad nga ti Diyos ket saan a Diyos dagiti natay nudi ket dagiti si bibiyag. Isot gapo na kakabsat kariten na tayo ti Diyos amangusig iti mas naon uneg kuma apan nakaawat tayo iti biyag ipapatay ken kas nang nangruna ti relasyon tayo ken ni Apo Jesus. Umuna kakabsat iso ti di tay pannakaawat kadagiti ti di pannakaawat dagiti Sadusyo. Ngamin ti saludsod dagiti Sadusyo ipakita na ti kangrunaan adi pannakaawat iti panagungar. Makita tayo nga ti biag kalpasan ti ipapatay ket isu ti panagtultuloy laeng iti naidagaan a biag nga isumet laeng ti paganurutan. Wenno relasyon tayo nga agpatinggalaing ditoy daga. No dumakas jay iti pamati tayo nga ti biag ket agtultuloy laing ditoy daga. Ngem ti saludsod da ipakita na ti kinalimitado ti panagkita da panagpampanunot da iti Dios. Ket no kitain tayo ti Dios kas na isinggalot kadagiti natawan alinteg ken tradisyon tayo nadadduma. Nadadduma kakabsat dagiti pamati tayo akas kadagiti Sadusyo ket naisinggalot lang kadagiti linlinteg ken tradisyon tayo ti panamati tayo ngem saan nga naibasar iti nasantuan asurat ni Apo. Isu nga no dadduma saan tayong nga maawatan ti sursuro ni Apo Diyos kas ti pannakaawat dagiti Sadusyo na dadduma. Ngem no kitain tayo anya kaditi kiddeng ni Jesus ken ti maysa a baro a kinapudno. Ti kinapudno kakabsat ket anyaman a pagsisinupyatan babaen ti panangipudno ket adda ti baro a banag nga mapasamak. Kayat nasawen ilawlawag na nga umay iti panawen ket saan danton a makiasawa wenno maited tapno agbalin nga asawa da no adda danton ti biag jay langit ngem daytoy ket gapu ta agbalin danton akasla anghel immortal wenno anak ti Dios babaen ti panagungar da. Agbalin tayo kas maysan nga anak ti Dios kakabsat ket dijay ti pamati tayo panagungar tayo saan laeng ati panangilibak daytoy nga naidagaan a kaugalyan
Daytoy ket mangipakita iti maysa a kinapudno asayay saanin nga agturay dagiti naidagaan apakaseknan titunggal maysa kanya atayo. So kakabsat no, at data ito diyan ti saklang ni apon saan nga dagiti naidagaanin ti pakaseknan tayo kakabsat. Ngamin ti panagungar ket saan laeng nga panagbiag manen babaen ti baro a bagi, ngem maysa daytoy a panangbalbaliw, ti baro a wagas ti panagbiag tayo. Kumbaga kasasaad, asawam dito'y daga, ngem kas ipakita na, agkakabsat tayon ton, itisak lang ni Apo. Isut gapo na, kakabsat, daytoy ti baro nga kinapudno. Nga kas, ti binasak kanyayo, agbalindan to akasla, immortal tayo sigunton, agbalin nga anak ti Diyos, babaen ti panagungar tayo. Ti may katlo nga iparangarang ti teksto tayo kakabsat, ket isu ti Diyos dagiti sibibiyag. Ammo tayo nga ti kinapuso, ti puso ti sungbat ni Jesus, ket kinunana, saan a Diyos ti natay, no di ket dagiti sibibiyag, takenkwana sibibiyag da amin. Daytoy ket nabileg apam matalged kada tayo kakabsat, ti kinatao tayo iti Diyos, tapno kasta ket mapaspasingked pa iti relasyon tayo kenkwana. Ngamin mamati tayo nga saan laing nga agpatingga iti naidagaan nga biag. Ngem agtultuloy ito. Intuno agungar tayo. Saan alimitado ti Diyos babaen ken patay kakabsat. Ti ipapatay ket saan a panungpalan no di ket maysa a panagbalbaliw. Pannakabalin ti Diyos ken agsaknap iti labes iti tanem. Ket dijay ti kayat na nga ibati ti tunggal maysa kanya tayo. Ti pamati tayo nga saan lay nga agpatingga ti patay. Limitahan na ti patay, ket adda ti agbalin a panungpalan, babaen ti ipapatay. Ngem, manipod ken tanem, lablabesan na pay dayta ti mapasamak, ti aramidin ti Diyos, gapu ta suna ket Diyos nga si bibiyag. Mamati tayo nga ti Diyos ket gubwayan ti biyag. Isu tinangted ti biyag ken mangsustinar iti dayta. Agpapada iti daytoy alubong ken ti sumaruno abiyag. Ti Diyos ket si bibiyag, oray dagiti natay ket agbiag da paylaing ti sangwanan ti Diyos, ket agtultuloy tapno agtultuloy ti relasyon da ti Diyos, labes pay iti naidagaan nga biag kakabsat. So no oray no datayon to ket dumteng ti panawen ti ipapatay ti tunggal maysa kanya tayo, saan nga ito'y ti pagpatinggaan ti relasyon tayo, ngem agtultuloy ti relasyon tayo ti Diyos. Isut gapu na kakabsat, maawis ti tunggal maysa kada tayo. Nga daytoy ket paset ket addaan iti nauneg nga isingasing na no kasano iti panagbiag tayo ken Apo Jesus. Laglagipen tayo kakabsat nga adda tinamnama ken patay. Mabalin tayo asangwen ti ipapatay, abuyugan tinamnama. Nga ammo tayo nga saan adayta ti panungpalan no diket panagbalbaliw iti baro a biag akadwa ni Apo Diyos, ni Apo Jesus.
Isut gapuna saan tayo kumangarod nga ibusen ti panawen tayo kadagiti na idagaan apakaseknan. Nudiket ikan tayo ti gundaway nga ipamaysa tayo dagiti banag nga addaan iti agnanayon nga pateg. Kas ti ayat panagrik na ken panagserbi tayo kadagiti dadduma babaen ti iglesia nga nangayaban ni Apo Dios ti tunggal maysa kanya tayo. Ket agbyag tayo kuma iti relasyon ti Diyos. Rumbeng nga patanuren tayo iti relasyon tayo ti Diyos. Iti daytoy abiyag tapno agtultuloy nga agbyag iti sangwanan oray ti sumarunupay nga biyag nga sarangten tayo kakabsat. So nga agtultuloy tayo nga agbyag lata. Saan nga iti daytoy nga daga ti kamaudyanan, panungpalan, ti biyag tayo. Ngem, babaen tinamnama. Ikan na tayo ni Apo Diyos ket patanurin na ti relasyon ti tunggal may sa kanya tayo tapno agbyag tayo nga agtultuloy. Iti masangwanan asumarunong nga biyag nga ipaay na ti tunggal may sa kanya tayo. No mampay no daduma kakabsat dagitoy iti pamati tayo ngem saan kakabsat. Saan nga daytoy nga biyag ti panungpalan ti biyag. Addapay ti bati ni Apo Dios ti tunggal may sa kanya tayo. Isu ti sumarunong nga biyag nga impaay na ti tunggal may sa kada tayo. Ket babayen ti sauna ni Apo Jesus di na kayat asawen asaan tayo mabigbeg dagiti tattao, dagiti kapareha da, wenno dagiti ay ayatenda ijay langit. Kaipapanan na laeng amasapol, aditoy panunuten tayo kas maysa a panang paatiddog iti biag kas panakaammo tayo ita kakabsat. Kaya kung asawen kakabsat, babaen, kadagiti ay ayaten tayo, ngayon unan kada tayo, saan tayo kumamot nga apura kakabsat. Ngem, kaya't naasawen, aramatin tayo, daytoy nga gundaway, nga paatiddugin tayo pay, tibiyag tayo. Tapno kasta ket mapanpaunig pay, maammo tayo pay, tipan nakaawat tayo, itibiyag nga agururay titunggal maysa kada tayo. Ket dayta ti kayat ko nga ibati titunggal maysa kanya tayo. Saan tayo nga ammo iti amin a may papan ti biyag a panagungar. Ngem pasingkiden ni Jesus tinaiduma naiduman to dagiti relasyon tayo ken Apo. Manipod kadagiti nakairuaman tayo ditoy daga ken ita nga panawen. Isut gapuna nga babaen iti panang papaatiddog tayo kadagiti biyag tayo. Mas lalo tayo nga maawatan tinagduma nga saanin nga ti klase ti biyag tayo ditoy. Ngem ikan na tayo ti baro nga kapampanunutan. Iti biyag nga agururay kada tayo nga impaay ni Apo Jesus titunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna nga rod kakabsat saan nga ingkan kano wenno tinagabasit ni Jesus ti saludsod dagiti Pariseo. Ngem sinungbatan na dayta ket inlawlawag na agingga ti pudno nga kayatda nga saludsod wenno answer nga kayatda nga manggigan manipod ken Apo Jesus. Ket babayen ti panangsabet ni Jesus kadagiti Saduceo, karitin na tayo met nga paunigen tayo, ti pannakaawat tayo iti biyag ken patay. Tapno iparangarang ni Jesus at ti Diyos tayo ket si bibiyag. Ket ti biyag nga agnanayong ket saan laing a panagtultuloy iti naindagaan nga kaadda tayo nudi ket
panagbalbaliw ti baro a kinapudno, ti biyag tayo iti agdamang. Ket dijay kuma ti tarigagayan tayo, kakabsat. Nga datayo kuma, kas anak ni Jesus, iti daytoy nga biyag. Babayen ti biyag nga agnanayon saan laing kuma nga agtultuloy ti biyag tayo dito naidagaan nga biyag. Ngem babaen ti biyag tayo mapanpaunigpay ti pannakaawat tayo nga ti Diyos ket si bibiyag ti tunggal may sa kanya tayo. Isot gapu na nga rod kakabsat, arakupen tayo daytoy a kinapudno ket agbiag tayo iti lawag ti agnanayon nga biyag nga ipaay ni Apo Jesus. Tapno maadaan tayo iti namnama, panggep ken naunig nga relasyon ti Dios nga isu ti gubwayan ti biyag iti amin nga paset ti panagbiag tayo. Sut gapo na nga rod kakabsat, ti ipapatay ket saan tay malapdan. Dumteng ti tunggal maysa kanya tayo. Ngem kayat ni Apo Jesus, mas mapaununig pahay ti pannakaawat tayo. Ti biyag nga sumarunot ti tunggal may sa kanya tayo. Tapno kasta, mas lalo nga maawatan tayo, ti kayat na nga ilawlawag ni Apo Jesus kaligiti biyag tayo. Ket maamuan tayo, naigduma nga saan laing nga dagiti na idagaan ko mga banag ti pakasaknan tayo. Ngem kastamet kuma, ti biyag nga agnanayon, ti agururay nga panagungar, nga ipaay na Apo Diyos, nang nangruna kadagiti namati nga naisalakan, gapo iti grasya ni Apo Jesus. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam ti Apo, babaen iti panangidatag mo, ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to iti arak dagiti bornay mo. Idaton tayo dagiti apagkapullo, karkari ken datdaton nga pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti iglesia tayo, ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi, nagtaud ako kwa, mintalek ko kada kami, nakam ti agaywan. Amin at sagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyayanin helmi, sa puso mi,
Amami, agyaman kami ti kinaimbag mo, kinaparabor mo kadigiti bibiyag mi. Kas panangidaton mo, ti anak mo nga ni Yesu Kristo, tapno masubot kami. Idaton mo met, dagiti kinabaknang nga impaay mo, titunggal may sa kanyami. Tapno mausar, dagitoy, kadigiti amin nga paaramid, proyekto kin ministeryo ti iglesyam. Tapno tultuloy mi nga may pasdek mi, ti pagaryam, iti daytoy nga iglesia mi. Babaen, kadigiti na duma-duma nga aramid mi, o Apo. Ipaay mo met, nabusbuslon, nga bendisyon, kadigiti anak mo. Tapno agbalin damet nga bendisyon, kadigiti sabsabali payo, o Apo. Dagitoy ti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kayo amin kakabsat, dagiti kiddawda, dagiti ag-review, iti board exam, kastamet kadigiti agtrabaho, iti balasiw taaw, kaya nyaman dagiti kayat na nga umasideg ken Apo, tapno idatag na ti biyag na maawis kayo ti sangwanan. Kararag tayo. Amami nga sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito, nga sangsang kamaysa kami nga agdayaw, kaya nagyaman ti kinaimbag mo. Bigbigin mi, o Apo, babaen ti kaadami iti sanctuarium, o Apo. Kastamet kadigiti kabsat mi nga adda iti live streaming. Agyaman kami, o Apo, tasikati nakikaadda kadigiti naglabas nga aldaw kadigiti biyagda. Nariknada iti presensyam, o Apo. Nariknada ti parabor mo, nariknada ti kaadam, ti likudan, kadigiti na duma-duma nga karit ti biyag, nga napadasan daw, Apo. Ket iti daytoy nga kanito, si papakumbaba, kam, o Apo, nga idatag dagiti biyag mi, tapno agyaman, ken nagdayaw, ken ka. Ken dumawat, o Apo manin, iti sireb laing tapno kasta adda ti igam mi ti ingka magtultuloy nga panangisaranget iti biyag iti daytoy manen nga sumaruno nga lawas. Amami, agyaman kami ti tunggal maysa kadigiti anak mo, dagiti nakaabot kadigiti anibersaryo ti kasar, o Apo. Kastamet kadigiti agkasangay iti daytoy nga lawas, o Apo, agyaman kami. Bigbigin mi nga sikati nakikaadda kadakwada. Ti maysa nga tawen nga impaay mo
ket parabor nga tilikudan kadagiti nagkurangan mi, ti ayat mo awan patinggana o Apo kadakam. Isut gapuna, si papakumbaba kami nga dumatag king ka o Apo tapno agyaman. Kastamet o Apo nga ikarkararagam mi, dagiti kakabsat mi, nga agbiyahe manin kadagiti na duma-duma nga lugar. Nang nangruna dagiti kakabsat mi nga UMM nga naggapupay di Mindanao, Davao Episcopal Area. Nga nakipaset iti National Convention si kakaditi mangsalwad kadakwada. Kastamet ti panagsublida manin kadagiti pagtaingan iglesia pampamilyada o Apo salwad mo kadi ti panagbiyahe da kastamet ti panagsakay da ti eroplano Apo. Rabayem kadi iso da o Apo. Kastamet ni Bishop Juan ti panagawid namanen naggapo Bacolod tapno agsubli dito'y Manila o Apo kidawe mi kadi ti panang salwad mo kanyana. Taadupay dagiti aramid nga inkumit mo kanyana iti daytoy nga lawas tamumi nga dakkel nga banag ti biag na tapno kasta ag tultuloy nga agbalin isuna nga igam mo kadagiti anak mo Apo. Kastamet o Apo nga ikarkararagam mi dagiti pamilya ti Lucero family. Ti ipapanaw ni Ate Aida, Nanay Aida. Si kakaditi mangliwliwa, mangted tinamnama kadagiti pamilyada. Ti kabsat ni Mami Levi, o Apo, si kakadi ti makikaadda ti si Bubukel nga pamilyada o Apo. Bayat iti liday, sukatam kadi o Apo, tinamnama, iti daytoy nga kanito, liwliwa, kenda dumapay nga bunga ti Espiritu Santo mo Apo. Wala po, kidawi mimet, kadagiti anak mo nga aday ti sangwalam, ken kastamet kadagiti adda dagiti pagtugawan. Amumi nga adda dagiti na dumaduma nga kidaw dawat daking ka. Kadagiti amin nga panagbiagda, dagiti pampamilyada o Apo, dagiti trabaho, dagiti agsapsapol ti trabaho, ken kastamet kadagiti mangrugi manen ti baro nga trabaho, nang nangruna dagiti apan kaddi iti ballasyo taaw bendisyonam isuda o Apo. Salwadam isuda o Apo. Bayat kadagiti panawen nga kaawanda kadagiti sidong dagiti pamilyada. Kidawe mi nga bendisyonam o Apo isuda. Ken kastamet kadagiti anak mo nga agtultuloy nga adda dagiti kiddawda na materialan, espiritual, mental o Apo. Kenda dumapay nga karit ti biag nga imapay kadagiti biag da o Apo, dinggem kadi. Saan laing nga da kami nga da iti daytoy nga unig nga iglesia, ken kastamet kadagiti nakadwami iti live streaming o Apo, si kamet ti makikaadda kanyada. Dagiti adda iti sagsagubanit da, sakit da o Apo, dagiti adda kadagiti pagagasan o Apo, kidawe mi kadi iti nabileg nga panangpalaing mo kadakwada. Tapno kasta makasublida kadagiti dati nga kadagiti pampamilyada ken dati nga trabaho nga inkomit mo kadakwada o Apo. En Apo amumi nga adupay dagiti kayatmi nga kiddawen ken ka. Ngem amum dagiti dawdawat araraw ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket mangnamnama kami nga impaymon ken inawat dan. Pakawanin na kami kadi o Apo kadagiti amin nga nagkurangan mi ken ka. Ken kastamet aramidim mi kadagiti nagbasol kada kami. Kararagam mi met o Apo dagiti paset nga pagdalanan ti bagyo nga yuwan o Apo. Ti kakaditi makikaadda kanyada, tarabayem isuda, salwadam isuda. Saan laeng nga kadagiti na dumaduma nga probinsya nga asidig ti mata dayto nga bagyo ngem ti si Bubukel nga nasyon na kami. Nasyon mi o Apo, tulungan na kami. Isalbar na kami o Apo. Manipod kadigitoy nga dilubyo wenno kalamidad nga dumteng
iti pagilyan mi wapo. Dagitoy kaditi dawat mi nga si papakumbaba, babaen tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Hintay ngad ken kuana makikalay ketong palentay tibilin na magnatay amapan pangibaunan na ket baligin na tila talek kenti panagtulong isilaeng tidalan amapan ken Jesus. Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo tigimong tayo ket nalpasen ngem ti panagserbi ket mangrugi. Kaya tayo panangrugi, ti panagserbi ken Apo, babaen kadigiti lugar nga nangayaban na kada tayo. Ti agtultuloy nga ayat na, kapya, tal na, presensya, ti ipaay na, ti tunggal may sa kanya tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.